Karai Kasang a mungga hte rau sha chyawm hkam la na matu, ngai hku na hti lu ai, ndai hkrung rawt wa hte seng na, lakap na tsun yu, tsun ai shaloi, htawn tsun wa shaloi, ngai hku na, America mungdan na, American labau hpe, masha 100 hta, marai 20 jan sha htai lu ai ngu hpe, wa mu ai hku rai nga ai. Woodrow Wilson National Fellowship Foundation kaw na survey galaw ai, Pew Research Center ngu mying grai kaba. I American mung chying sha ni hpe lam kaw hkrum ai masha 4,000 jan hpe shanhte san ai, mungdaw 50 kaw na san ai shaloi, America mungdan ndai gara shaning kaw shanglawt lu ai, gara shaning hta ndai declaration ngu ai, awm dawm shanglawt lu ai lam hpe ndau shana ai lam ni n chye ai. Mungdaw 50 nga hpe n chye ni lawm ai hku rai nga. Dai ni anhte hkrung rawt wa ai Madu Yesu a lam hpe anhte sawk sagawn wa shaloi, hkaja wa shaloi, kaji ai aten kaw na anhte jawng lung ai, chyum jawng n lung timung, Sunday school ni lung ai, malawng gaw chye na re, rai timung, anhte ni hku na ahkri ahkrai ngu wa shaloi, hkrung rawt wa hpe anhte hku na gara hku hkam la ai kun? Hkrung rawt wa ai Madu Yesu gaw nang hte gara hku seng ang ai kun ngu hpe, kalang hpe anhte jawm n-gun la ga. I, yawng hpe mung hkrung rawt wa ai, ndai Madu Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai, anhte a matu hkrung rawt wa ai lam hpe ahkri ahkrai chye nna, anhte gwi gwi mungkan ga hta n-gun mi alu asak hkrung gwi ni, daw jau gwi ni, ap nawng lu ai ni, myit mada shara nga ai ni, ngu hpe dum nna daw jau sa wa na matu mungga hpe hkrung rawt ai, hkrung rawt sai Madu Yesu a lachyum, dai gara hku chye na a kun, nang gara hku chye na a kun? Gara hku hkam la a kun? Ngu hpe kalang mi ngang hta hpa ra bai shangang la ga, san jep yu ga, tinang gara hku hkam la nga a kun? American masha ni law malawng 100 jan hta 20 jan jan sha chye, mungdaw langai gaw nbung Texas gaw tsawra mi awng ai. Htaw n chye mat ai mungdaw ni grai law ai. Mungdaw 50 gaw, dai ni anhte a lam, anhte Hkristan ni a npawt nhpang makam, ahkyak dik ai, ahkyak dik ai makam gaw, dai ni hkrung rawt ai lam re. Ndai hpe anhte n chye sai nga sai kaw na, wa sai ga rai nga, wa sai ngu gaw, anhte Jinghpaw kaw gaw, ngut sai ngu sai, wa sai, n mai sai ga sai, la n mai sai. Nang ngai signboard, ya anhte nawku jawng gaw, DFW Kachin Baptist Church ngu signboard gara hku shakap na, grai yaw taw nga anhte ni. Gara hku shakap na, gara hku mying hte, gara hku masha ni mu lu hkra shakap na, gara hku masha hpe chye hkra shagalaw na nga, grai ndau mayu ai. Dai ni, hkrung rawt wa ai Madu Yesu gaw, hkrung rawt sai ngu hpe labau hta dan dan leng leng sakse madi shadaw nna ndau ai lam re ai. Anhte lachyum nga ai. Lachyum langai, lahkawng, masum, mali, manga, yawng ngu na hpe ngai, lachyum kru nga hpe garan mayu hku re. Nambat langai hpa baw ta nga yang, tengman ai Karai Kasang a kasha re ngu hpe sakse madun ai, sakse hkam ai. Verify galaw ai, verify, verification galaw ai, verify ngu re. Dai hpe sakse bai madun ai. Madu Yesu Hkristu gaw shi mungkan ga de du sa wa hpe yu shaloi, anhte labau hpe hti yu shaloi gaw, AD BC 6, dai lapran htu du ai. AD 33 gaw shi si hkam ai nga yang, anhte na Karai Kasang gaw shingjawng hkat ga nga yang, mungkan ga na shinggyim masha ni gaw asak kaba ai shingjawng ai, grau hkyik ai, grau na sai, grau ngang sai hpe shingjawng ai, arawng la. Ya, Pyindit Europe de ngai du hkam yu shaloi, hpa baw tsun ai i nga yang, nanhte America mungdan gaw, gawda shani 400 n na shi ai gaw, nga e. Ne, anhte Europe ni gaw, French ni, Germany ni gaw, anhte labau gaw, moi kaw na rai sai, shining 3000, 4000 rai sai nga, yu yu, anhte na nta, anhte gap nta, museum ni, anhte na nawku htingnu ndai gaw, shining 2000 jan sai, shining 4000 jan sai nga, rai taw nga, ne, dingsa magang, ra magang, dingsa magang, manu shadan magang, hkyik ai ngu hpe yu ai le. Rai yang, anhte a Karai Kasang gaw, Yesu Hkristu gaw mani she shangai ai le, lai wa sai hpa taw. Shining 2000 jan, tsun ai, n wam wam nga, n chye na ni la. Dai ten hta, ya ngai maigan hpara mying gaw n tsun mayu ai. Mungkan hta gumhkawng ai hpara ngu na yin la ai hpara ni gaw, gade, 6000, 4000, hku nga gaw nga sai. Re shaloi anhte gaw nau n tsun gwi, anhte Yesu ngu na nau n shakawng gwi. Arawng mi lu, nye Wa, nye a Madu, nye a Karai ngu na nau n htawng gun gwi la. Dai mi hkyung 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 nga, Hkristan rai nga ning dai, tinang a labau n chye. Anu ne awa rawp pyaw de, nga i, anhte Jinghpaw ni timung, anhte kasha ni kaw na hkawt, ya, chye yaw, chyama ka daw marip rawp pyaw de, nga i, anu ne awa pyaw de, nga. Ya ngai shata n re i, dai. Dai ni anhte kashu sha ni, America kau nga timung, anhte kashu sha ni hpe, anhte tinang a amyu, tinang a ru sai htung hpe chye hkra anhte galaw nga, chye nga shaga wa nga, ma ni. Malap gaw. Rai yang dai ni, hkrung rawt wa Madu Yesu gaw, dai ni, dum dum hprang hprang, adum mi sha bai shadum la ga, hkam la ga, arawng mi alu. "My Lord and my God," nga tsun ai, Htawma ni gaw. "Madu e, nang gaw hkrung ai Karai, nye a Karai," he nga. "Nye a Madu, nye a Karai," da. Hpa baw tsun, hpa baw tsun ku e re. Sakse mu nga gaw. Kaja wa rai taw nga gaw. Tinang a kasha wa, labya n rai sai law nga na i, ngai marip n rai sai nga na i, kaja wa chye yang, ngai wunpawng myu sha n rai nga na i, dai ni, dai ni anhte kaja wa daw ang ai sha n-ga, Hkristu Yesu hte anhte kadai re ngu hpe chye wa shaloi, nambat langai gaw, tengman ai Karai Kasang a kasha re hpe sakse htawng madun ai, shagrin ai re. Hkristu mung tsun chyalu re, shi bai hkrung rawt na, Galile kaw sa la nga mu, masum ya ren hkrung rawt na, ngai kadai re ngu hpe ngai sakse madun na, ngai gaw asak hkrung ai lam hte hkrung rawt ai lam re. Si hkam ai hkrung rawt ai Madu re, ngai hpe kam ai wa si timung a hkrung nga na nga ga si jaw da. Sape ni hkam la lam hta gawng kya ai. N gwi e. Madu Yesu si sai nga hte yawng hprawng ma sai. Myen ni na tap pyat baw nga baw e. Kalang ta du wa nga sai nga hte gaw yawng Petru nga yang nga hkwi na hku she rai ma sai. Nga sa hkwi sana, da shi a magam bungli dingsa de she wa sana nga. Fishing business. Rai sai, nga na. Petru gaw ngai nga hkwi sana nga yang hkan hkwi dang ning lawm ai law, ngai anhte mahkan na nga na sape ni hkan nang mat ai. Dai gaw Madu Yesu sa awai la. Sakse sa madun ai. Emau mare de, Yerusalem hte Emau hkawm sa nga hkrun lam gaw sape ni myit pri pru na, Yesu si hkam sai, Yesu hpe n tara hku sat kau sai, Yesu hpe jen sat kau ya sai, myit n dik, myit n gut nna sape ni hkawng lam hkawm nga gaw Yesu hkan nang taw nga. N dum. Yesu re ai n chye, hpa baw re ma ta, nang angawk ai, angaw ai, daram ting ap dik byin ai, daram ting ahkyak ai, Facebook news nang n chye i nga baw la. Ya myen mung na, hpa baw noi u taw la i nga, dai n chye yang mana rai sai i. Nang dai n chye i, nang Yerusalem re na n re i, hti tup dai tsun taw nga le nga. Shahta na yawn na, Yesu gaw dai hku tsun ai re, si hkam sai re, bai hkrung rawt na gaw nga ai re, anhte hte rau re, dai wa shi hpe Yuda Ishkariut gaw nat kau, ap kau ya, Roma ni, hpyen la ni sat kau ya ai, myit n dik ai, myit n gut ai, anhte law law nga ai, hpa baw majaw, dai Madu nan hkrung rau hkawm nga n dum ai le. Ya hkring she, Emau mare du na she nsin sin wa yang she, dai sape lahkawng e mung nta de shang na hku hkyen yang she, Madu gaw lai kau wa na hku rai shaloi, dai loi she, "E, anhte nta kaw naw shang wa rit, nsin sin wa sai, dai na naw shalai ya rit, nta, ndai kaw shalai sanu, nta yup ra shang na ten rai sai, nang kaw shang ya rit." Daw jaw daw ya shaloi, dai shaloi she, Hkristu Yesu muk ni hpe garan ai, chyeju shakawn ai, kyu hpyi ai, dai loi she shanhte Madu Yesu, Madu Yesu, Yesu hkrung ai rai chye. Dai ni Hkristan law law, kaja wa Yesu gaw Karai Kasang a kasha re, hkrung ai re ngu hpe n-gup kaw na tsun nna, kaja wa yin la ai ni rai yang she rai na, kaja wa consciously ngu ai dum hprang ai ni rai yang she rai na, dai hpe kalang bai shadum la ga ngu mayu ai. Dai majaw, anhte Hkrismat shata sha n re ai, hkrung rawt ai lam gaw, anhte Madu Yesu nan shi gaw kasha garai re ai, asak hpe shi nan ap ya ai, shi nan jaw ai, shi nan bai la lu ai, shi nan bai jaw ya lu ai, ngu ai hpe shi madun ai hte, hkrung ai garai re ngu hpe shi sakse madun na matu, nambat langai, Karai Kasang a kasha, tengman ai Karai Kasang a kasha, ahkrung nga ai Karai a kasha, moi chyalawng ai nhtoi pri ma chyi npra kaw na Yawhan laika daw kaba 1, anhte kahti galai hti ai. Mungga ngu ai mying hte Yesu gaw du ai. Shi gaw Yesu ngu ai re, yubak kaw na hkye wa re, Meshiya ngu ai wa, shi a aten hta shi du nna, nang ngai a matu aten ladaw hta si hkam ai, hkye la Madu re, Meshiya. Yesu ngu ai mying gaw yubak kaw na hkye wa, Hkristu ngu ai gaw masat da ai, hkrum ai wa, namman jaw hkam ai wa. Dai ni nang ngai a myit masin gaw, yubak a matu si hkam nna hkye la sai Madu Yesu Hkristu, hkrung rawt sai Madu Yesu hpe Hkristu hku na masat da ai, namman jaw hkam ai, nye a matu masat da ai ngu hku na n chye na dingsang, manghkang yawn hpa re. Dai majaw, Madu Yesu gaw hkrung rawt sai, jet ai makam re hpe madun na matu, hkrung rawt ai garai, asak hte seng ai, asak hte seng ai lam mahkra lit la lu ai. Dai ni ngai motor gaw jawn yang Honda jawn ai, hpa majaw, manu ma hkyam sa ai. Bai na engine ni gaw easy build re, yawng mechanic ni gaw tsun ai, Honda jak rai gaw, byeng yang gai lu ai, lang lu ai. Hkyam sa, jak kaja ai. Dai majaw brand ni ngu, Honda brand ngu hpa baw, Rolls hpa baw i, ndai Mercedes i, brand hpe yu na she lang ai. Motor ka hte seng yang, electronic hte seng, Japan kaw na rai hpe lang ai. I, rai yang, asak hte seng yang, hpa baw rai. Nang a asak hte, na asak hte seng wa nna, si ai lam hte seng wa yang, si ai lam hte seng na, yat wa ai, hten wa ai, za wa ai, asak hte seng na, gram ya lu ai, hpajang ya lu ai, nnan shatai ya lu ai, lam hte seng na, nang gara garai, gara garai hpe kam na, gara garai hpe tam na rai, Buddha hpe tam na i, Muhammad hpe tam na i, gara tam na. Yesu ngu ai hkrung rawt ai Madu, shi na brand gaw hkrung rawt ai, wudang kaw na lup sung hku kapaw na, lup sung hku kaw na kapaw na hkrung rawt ai Madu, Roma asuya ni a dazik hte dawk da na, chik pik da na, kadai n rawt hkra, kadai n sa hkra hkra ngu na, hpyen la she zawng da hkra re timung, hkrung rawt ai Madu re. Dai re ai majaw, Roma laika daw kaba 1 kaji 3 hta, si mat ai ni kaw nna, bai hkrung rawt wa ai majaw, Karai Kasang a kasha nan shi rai nga ai gaw, wenyi hte aja awa, hpa rai, shadan shadawng dan wu ai da. Roma laika daw kaba 1 kaji 3, matsing ga, anhte ka la ga. Bai na, Kasa laika daw kaba 1 kaji 3 hta tsun ai. Shi hkum jahkrung hpe, hpa daw, Jinghpaw ga yaw. Shi hkum jahkrung hpe kamsham ging ai sakse law law hte shanhte hpe madun dan nna, da, nhtoi 40 ya madun dan nna, Karai Kasang a mungdan lam hkai dan let, nhtoi 40 ya laman e shanhte kaw shi sa, shi hkum sa pru dan dan wu ai, da. Shi hkum jahkrung, da, numla n re yaw, minla numla n re yaw. Kaja wa, Petru ni hte rau mung sha lu ai, shingdang tawn da ai, chyinghka kaw na mung n shang ra, shang lu ai, pru lu ai. Anhte a sak hkrung lam hta kaning rai wa na, anhte hkumhkrang, si mat wa chye, yat wa chye tim, lani mi na hta anhte kaning rai wa na, hkumhkrang hpe madu la lu na ngu hpe sample, a daw, kasi madun ai ma re. Nambat langai gaw, shi Karai Kasang a kasha re. Dai majaw, Kolose laika daw kaba 1, 2 kaji 10 hpe, ma, anhte n-gun matsing la ga. Shi hta e mung, nanhte hkum tsup nga myit dai, hpa daw? Shi hta e mung, nanhte hkum tsup nga myit dai. Dai gaw Greek ga hku lang ai. Dai hpe present perfect tense hku na lang ai hta, grau na present perfect tense hta, English hku na present perfect tense hta, grau na ya, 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 so ya, ya, ya byin ai hpa. Dai hta grau lawan ai tense gaw aorist tense ngu re. Yesu hta nang hpe jahkum tsup da sai. Na a hkye hkrang la ai lam, na a asak hte seng ai lam, na a yubak hte seng ai mara hte seng ai lam, na a dawdan hkrum ai lam hte seng ai lam, nang si mat na, ga nhpu tai mat wa na, yat mat wa na, n htum mat wa na lam hta, nnan bai gram ai hta, nnan bai hpan ai lam hta, asak hte seng na raw majing, ndai hkumhkrang gaw nnan, nnan rai sai. Ndai hta grau ai Hkristu a hkumhkrang zawn hkrung ai, asak hkrung ai, hpung rawng ai hkum hte hkrung lu na matu, Karai Kasang a kasha Madu Yesu gaw wudang kaw bat 5 ya shani jahpawt hkying 9 kaw shi hkum hpe shi ap kau, hkying 12 kaw du ga jen hkam ai, hkying 3 kaw shi asak sum ap kau sai. Ndai gaw nang na shara, nye na shara gaw, nang ngai hkam ra, nang ngai si ra, nang ngai dawdan hkrum ra hpe, shi nan dawdan hkam nna, jeyang hkam nna, shi nan asak hte seng yang galoi mung n sum sa nu ga, galoi mung n htum mat wa nu ga, galoi mung n wai mat nu ga, galoi mung n yat mat wa nu ga, wenyi nnan hkumhkrang nnan wenyi hkum hte singhkum hkrak bai hkrung wa na matu, shi nan hkrung dan ai, hkrung ai hpe madun ai, hkrung ai Karai re ngu hpe shi ja ja hkrung nga ai, shi hkum jahkrung hte kam ging ai sakse law law hte madun nna, si mat ai ni kaw na bai hkrung sharawt la hkrum ai marang e, Karai Kasang a kasha re ngu hpe sakse madun sai. Dai majaw ngai gaw rai mari yang, ya Myen mung na ni grai myit htum ai langai mi nga, Made in Myanmar, oh, Made in China nga yang koi na hku rai sai ya. Hpa rai. China nga brand computer code kaw, yo, barcode ni nga, hpa rai. Kru hte, kru hte jahku hte hpang yang dai mawa rai sai nga. Dai ni asak hte seng yang, tsawra ai hpung masha ni, tsawra ramma ni, kanu kawa ni, nang ngai na asak aprat gaw, lani hte lani gaw, htum wa, yawm wa, wai wa, nga yang, na asak hpe kalang bai ningnan tsing raw, si yang mi si, hkrat yang mi hkrat, kaning re mi reng rai, nnan hte raw, kalang bai jahkrung ya lu na matu, asak hte seng na lit la ya lu ai Karai, asak hte seng yang gara kaga hpe hkum tam su, kaning re brand, wudang kap ai brand, dazik kap ai, lup sunghku kaw na, lup chyinghka kaw na, nlung hpe galau kau na, Roma ni a ahkaw ahkang hte pat tawn da, sil hpe mung ninghkap kau lu na, adan aleng hkrung rawt ai Karai a kasha, Madu Yesu hpe sha yu. Dai majaw, hkrung rawt ai Madu Yesu. Dai ni, garai, anhte kasha garai re ai. Moi chyalu ai nhkoi kaw na anga nga ai, shinggyim hkumhkrang dagraw ai, shi a mying gaw mungga ngu re ai. Karai a Kasha, Yesu ngu yubak hpe hkye ai wa, Hkristu ngu ai na a matu, nye a matu masat da ai, namman jaw hkam ai, masat da hkam ai wa hte mungga re ai shi. Mungkan hpe hpan ai, shalat ai garai re ai. Sha n-ga, shinggyim hkumhkrang dagraw hkam nna, chyeju hte tengman hte hpring ai garai re ai. Ndai garai gaw, mani sha pru ai, pra ai garai n re ai. Moi kaw na kasha garai ngu ai, ya dai ni mung agrin nga na, bai hkrung rawt wa hte mungkan hpe jeyang dawdan na matu tara agyi ma re ai. Dai Madu gaw anhte garai re ai. Dai ni gumrawng ngu na kun? Ngai gaw gumrawng ai. Nye a Madu. Htawma ni gaw nye a Madu. My Lord and my God, nga sakse hpe mung ai. Htawma gaw mau sai. Hkristu a garep nra hpe yu, jap yu yang mu mu sai. Dai ni chyam dinglik lu ai garai re, garai ngu na sakse madun ai gaw, ndai garai sha nga ai hpe anhte chyeju shakawn ga. Lahkawng, myit dik lu ai makam masham lam rai sai hpe shi shagrin ya ai. Myit dik lu sai, myit dik lu sai makam masham rai sai. Nang lu la makam dai hpa rai? Kadai tsun ai rai? Ya news ni ya, news law law nga yang, gara kaw na shiga rai nga yang, wa di tsun ai nga hte ngut ai. Wa di tsun ai, adi di tsun ai nga hte ngut ai. Gara shiga lawk kaw na rai, shi shawk ai shiga lawk i, CNN kaw na i, dai yu ai. BBC di tsaw ndau sai i, Facebook kaw na ndau hte ngut ai yaw. Facebook news gaw i, ra hku ka nga na. Dai ni Chyum laika kaw na nan, Karai Kasang a mungga hta gaw, 1 Korinhtu laika daw kaba 15 hka hpa tsun da rai. Anhte a yubak a matu, Madu Yesu gaw na a matu si hkam nna, masum ya ngu nhtoi hta bai hkrung rawt sai. Tsun da. Ja gumhpraw, anhte na gumhpraw ni nga i, ya ngai gumhpraw lap agep wa gun ai le i. Gumhpraw law n gun ai. Ndai hpa rawng ai ta? Abraham Lincoln a sumla kap taw nga. Dai kaw she bai ka tawn da gaw hpa bai nga i nga yang, ndai gumhpraw de seng na da, "This notice is legal tender for all debt and public and private," da. Gumhpraw de seng na jaw mai, ahkaw ahkang nga ai, tara shang jai lang lu ai ngu hpe American mungdan na tara hte seng ai sutdap kaw na mung, seng ang ai ndai sutdap kaw na wa nan san htu tawn da. Dai gaw dazik kap ai. Dai ni, nang si sai lam kaw na bai hkrung rawt wa na lam hpe kadai ama hkap da ta? Na a matu, nye a matu bai hkrung rawt na, nang ngai hpe bai hkye la sai, asak hpe bai jaw ya na ngu hpe kadai tsun a ta? CNN tsun ai hpe n hkap la ra. Labau hkai gaw n hkap la ra. Yesu Hkristu nan tsun ai, ngai hpe kamsham ai wa a hkrung nga na re, nga tsun ai. Sha n-ga, Kolose laika daw kaba 2 kaji 10 gaw, shi hta e mung nanhte hkum tsup nga myit dai. Shi gaw du aya lu ai hte ahkang aya lu ai ni yawng mayawng a baw rai nga ai da. Baw. Dai ni gumhpraw kaw pyi naw, dazik kap ai, baw kap ai lu yaw. Dai majaw je mat timung mai lang e. Dai ni, Hkristu Yesu dai ahkaw ahkang, ahkang aya lu ai Madu, authorized byin ai. Ahkaw ahkang hte dawdan lu ai, jeyang lu ai, galaw lu ai, ahkang aya lu ai gaw kasha garai re. Dai kasha gaw, shi tsun ai hte maren, kamsham ai ni hpe shi lit la ai. Ka si jaw da ai, ra hku sa si jaw da ai. Seal ai, awng dang ai, hkrung rawt wa ai kaw na awng dang na, lup sung hku hpe kapaw ga na, hkrung rawt wa ai hte, Satan hpe mung gyit hkang kaw na dawdan jeyang ngut sai re. Dai Madu Yesu a mying hta, na a makam masham hkum tsup sai, nye a makam masham ngut sai. Hkristu wudang kaw si hkam ai hpa ngu da rai. Myen hku gaw amu pyi pyi, teleos, Greek hku na gaw teleos, hpa lachyum rai, ngut sai, jin sai. Dai ni anhte hkut sai lusha hpe naw shadu yang nga na kun? Hkut sai hpe la? Hkut sai hpe matut shadu yang gaw hkam na lam sha nga sai la? Dai ni Hkristian makam masham nkau mi wa la, Yesu hpe gaw kam ai gaw, hkrung rawt ai Madu hpe gaw kam ai nga tim, naw kam law, yupmang hpe hkan tam taw nga, shingran hpe hkan tam taw nga, amyu myu mahkrum matup naw hkan tam na, htaw de kayin, dai de kayin na makam htam n dik taw nga. Dai ni nang myit n dik shara n nga sai. Ndai gumhpraw, ndai gaw gumhpraw gaw rai na kun, rai na kun ngu na, atu gaw rai na kun, jet ai rai kun, n jet ai rai kun ngu na, n lang na, n gwi na lam n nga. Hpa majaw, American gumsan wa a myi man kap ai, sutdap kaw na wa, ahkaw ahkang lu wa na sen htu tawn, dai ni nang a asak, nang hpe ngai hpe hkye hkrang la ai gaw, Karai Kasang a kasha, kasha garai re ai ngu hpe sakse madun ai sha n-ga, dai kasha garai tsun ai shi gaw kadai re, kamsham ai ni gaw ahkrung nga nna, ga sadi jaw da ai garai. Ngai hpe mu ai wa, nye Wa hpe mu ai, ngai gaw lam re, asak re, tengman ai wa re. Ngai hpe n du ai wa, Wa gaw n du lu ai. Ngai hpe mu ai wa, Wa hpe mu lu ai, ngu na tsun da ai. Kawa hte kasha, shinggyim masha lapran htinglu htinglai mahku mara ya ai, lit la ya lu ai, dawdan lu ai, jeyang ya lu ai, shagrin ya lu ai, kasha garai nan nang hpe sakse jaw na, Chyoi Pra Wenyi hte nang hpe dazik tawk da ai rai yang, hap hap naw kamsham shala na na rai. Dai majaw, anhte a makam gaw, 1 Korinhtu laika daw kaba 15:2 kaw na 3 kaw tsun ai i, Chyum laika hta tsun da hte maren Hkristu gaw si hkam sai, na a matu, nye a matu si hkam na, masum ya nhtoi hta bai hkrung rat ai, nga tsun da ai. Matut na bai hti wa yu shaloi, 1 Korinhtu laika daw kaba 15:12 kaw na 19 hpe hti yu ga, yau, nta tung hti yu ga. Lama na, Madu Yesu Hkristu n hkrung rat yang, hpungtau tu ni, mani hkan, sara zung ni, mani tup dai bungli sa galaw kau ai ma ni na, le kau sa galaw kau mung kaman. Anhte nang kaw alu sa bang kau mung kaman. Daw jau ap nawng ai mung kaman. Kamsham ai mung kaman. Bat hkawng ya shani hta anhte na yi hkinghkung hkun mali kyu hpyi mung kaman, ga kaw n du nbung kaw poi mat sai. Anhte myit mada shara mung kaman, mau mwi sha rai sai. Rai timung, hpa baw rai, Yesu bai hkrung rat ai majaw, anhte a makam, Karai Kasang tsun ai, Karai Kasang a kasha Madu Yesu tsun ai, hkye hkrang la ai lam, asak hte seng ai lam, n shut ai. Dai majaw, anhte a makam gaw jet sai, kaga n tam ra sai, anhte a makam hta myit dik lu sai, anhte a kamsham ai lam, nawku lam, daw jau ai lam, daw jau ai lam, ap nawng ai lam, sakse hkam ai lam, mahkra gaw kaman n re ai lam, tsun sai. Ya anhte stock market kasup ai ni nga le, ngai hta lai na, hpung masha ni galaw. Nanhte na red, the stock market gaw red ngu chye n re, hkyeng ai, ngai gaw red ngu gaw n kaja ngu sha chye da la i. Dai red ngu hkyeng ai, hkyeng taw nga yang, nanhte gara hpe mari na i? Kadai mari ai gaw, kap na lam mang nga, rawt mahpa n kaja. Dai majaw, kumni langai hpe la sana, kumni langai kaw na gumhpraw mari sana, stock mari sana nga yang, dai kumni a labau gawn sai law, anhte n kau ni? Ndai kumni gaw shaning gade ning rai sai, gade ning hkam ai, i, gade ning latsa ning rai timung, dai hku grin taw nga, shanhte a stock gaw galoi mung n hkrat ai, galoi mung kyem da ging ai, dai tam sai. Dai ni Karai Kasang a kasha gaw chyi ma pri npra kaw na anga nga nna, nang ngai hpe hkye la na matu, Karai Kasang hte matut mahkai ya na matu, mawai la na matu, mungkan ga hta nga pra yang, tut jut kaw wam hkawm nna, nga dawn hkawm mat, tut jut de htum mat, makoi mat na hku n re sha, gwi gwi hte, kaning re makam, kaning re masa, kaning re sak hkrung lam hta tim jan ai na hkawm lu na, gwi lu na matu, nang hpe atsam jaw na, lam woi la na matu, shi kadai re, ngai kadai re, hkrung dat ai garai re, bai du wa na garai re, ngu hpe tsun ai makam mahkra, nang daw jau ai lam, nang sakse hkam ai lam, nang ap nawng ai lam, kaman nga bya mung n re ai lam, nang ap nawng kaw, jaw kaw ai lam mahkra, kaman n re ai lam, shi, Madu Yesu gaw bai hkrung rawt wa lam hte sakse madun sai re. Sara kaba Yuda dan a lam hpe hti yu ga, ya ndai shang wa chyinghka gaw, sara kaba Judson a lam ka da ai. Sara kaba Hanson ni, sara kaba Lyon ni, Doctor Livingstone Africa kaw sa si hkam ai sasana sara kaba ni, kaman si hkam gaw n re. Shanhte daw jau ai ni kaman n re. Dai rai nme, tsawra hpung masha ni, anhte hkrung rawt ai Madu gaw tengman ai Karai Kasang a kasha re hpe sakse madun sai. Dai Madu Yesu hpe lu la ai makam gaw, majoi ten nu chau n re, mani hta pru ai n re, moi chyaloi nhtoi kaw na nga ai kasha garai, htani htana agrin agrau anga na nga nga ai Karai Kasang nang, nan nan jaw ai makam re, tengman ai lam re, dai hpe nang myit dik ga, myihtoi kaga n tam hkawm ra, nawku jawng hkra htawt n htawt n ra, yawng basic gaw, tengman ai nawku hpung shagu gaw dai Yesu Hkristu hkrung rawt ai Madu hta nawku re, kaji kajaw lamang shang shai na, dai ya, dai majaw tengman ai Karai a hkrung rawt ai lam hta kamhpa ai makam, nawku hpung, daw jau ai lam hta, ap nawng ai lam hta, galaw ga. Nang galaw gaw ai, nang jaw bang ai htam shi, nang jaw bang kau ai sasana, nang ap nawng ai kaman re. Dum ga. Masum, anhte a hkrung rawt wa na lam hpe, shi hku na sample kasi madun ai re. Anhte mung hkrung rawt wa na re. Dai majaw, tsun ai i, si ai ni hpe n hkrung ai shara gaw hpa na tam ai i da, Hkrung ai wa hpe si ai ni kaw hpa rai hkan tam a ta? Lup wa kaw mang chyasi ya nga yaw. Anhte raw kau da, anhte a hkumhkrang palawng ga le, palawng dingsa la. Dai sha tawn da re. Tem, ga yun re, dai lani mi Madu Yesu nan bai sharawt la na re. Pahtau dum ai shaloi, pahtau ngoi ai shaloi, anhte a asak wenyi Madu kaw woi nga, anhte wenyi hte dai ga yun gaw wa hkrum na, dap mi tai yang tai mat wa u ga, n mu mat yang n mu mat wa u ga, DNA ngu nga ai. Pahtau nsen hte rawt na re. Madu Yesu nan tsun da, nang gaw, 1 Korinhtu laika 15 kaji 20 gaw, Hkristu si mat ai ni kaw nna kabai hkrung rat wa lam hpe a majaw, hpa baw rai ta? 1 Korinhtu gaw tsun da nga ai. Hpang jahtum na pahtau wu ai shaloi da, pahtau ngoi wu wa ai shaloi, si mat ai ni gaw n hten n mat chye ai sha bai hkrung rat wa na mara ai hte, anhte lai mat na ga ai da. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw si ai ni a shawng na, hpa baw rai, shawng na si ai asi hpa, bai si na asi hpa dun ai re. Shawng si ai asi la. Dai asi dai gade kaja yang, hpang na asi mahkan si ai re. Dai ni, 1 Korinhtu gaw, dai gaw tsun da. Lai wa sai, grai n shung hkrat ai aten rai n du shi yang, anu wa ni dum nta gaw, ndai nampan zawn re ni i, hkai tawn da, tum hpe ga gaw lup bang da, sum ai zawn gaw re ga rai nga. Hkyen kaba gaw hkrat kau, manu mana Texas mung ting she hpraw hka re hkyen ni hkrat ai shaloi, nye myit hta ndai nampan dai ga gaw lup kau wa sum sa na kun ngu i. Ya hte Mazda kaw lu wa yang, nampan dai ni put wa i, tu wa sa la. Tu wa na anhte nta madu jan, nawku jawng kaw sa sak jaw lu ai, rai sa gaw. Dai ni, nang ngai, gara hku mi, ga gaw, makoi mayang hkrum ai mi rai rai, kaning re na mi rai rai, nang ngai a sak hkrung lam hta htum mat wa ai, regret hkang hkang wa ai, anhte htum wa, yawm wa, n tsang ra ai, dai si ni, hpa ni, plastic surgery ni, kai shakut na, anhte gumhpraw kai mahkam ai ga rai na re. Hollywood na, ndai actress ni, actor ni gaw gumhpraw kai mahkam ai. Num ni sha pawng da ja ai, la ni maja ma ai nga. Gumhpraw kai mahkam ai. Asak hte seng na tsawm mayu ai majaw la, hkumhkrang hte seng na tsawm mayu ai majaw, ngai sha pyi na baw hpraw wa na, kai baw, ngai mu sha gaw baw wa rai nga. Ndai gaw n lu baw ai, ndai gaw n lu baw ai, kaning n chye di. Rai tim, n ra ya, lani mi na hte manu mana tsawm ai wenyi hkum hte, masin ningran hte, wenyi nnan hte bai hkrung na nhtoi, pahtau dum ai shaloi, hpa baw rai, ngoi kadu wa pahtau bai na ai shaloi, akajawng sha, myi grip mi hta yawng gaw lai mat na, anhte Madu Yesu hte ganghkau kau hkrum na re. Dai zawn e ga sadi nga ai. Dai zawn hkrung na re hpe shi madun ai. Dai majaw, Yoba laika daw kaba 19 kaji 25, 26 kaw, Yoba myit htum sai, machyi hkrum ai, byet hkrai hkrai hkum ting machyi makaw, ana ahkya hte ahpye alam madu jan mung kabai kau da sai, kashu kasha ni kaw na hkawt, makau grup yin jinghku ni makau da sai. Si mat sanu, Karai Kasang hpe matsa na she si mat sanu nga madu jan dai hku n-gun jaw sai. Myit mada shara nga sai, shi hpa nga ta? Yoba gaw ndai makam masham Hkristu hkrung rawt ai hpe shingran hpe mu ai, na gaw tsun ai. Ngai hpe hkye hkrang la ai wa hkrung nga ai gaw, ngai chye nngai da. Nye a hpyi, nye a hpyi, ashep alep, ashin kau hkrum timung, nye a hkum shan hte nan, nye a hkum shan hte nan, Karai hpe mu lu na nngai da. Yoba hpa tsun ai re. Nye a hkum hte, nye a myi hte nan mu na re da. Bai tsun ai. Ngai hkum nan shi hpe mada yu nna, zatsam wa zawn n rai, nye myit hte chyaw azi yu na nngai da. Dai Hkristu gaw nang hpe, ngai hpe, shi zawn bai hkrung na re ngu hpe, shi sakse madun sai, sample galaw sai. Gat seng kaw gat rai dut ai shaloi, dam mi kaw ngai tsawm da, anhte hpun palawng hpun na zawn re baw i, dam mi asak n hkrung ai kaw, palawng nnan ni shakap da, lusha seng nnan hpaw yang lusha hkan dawt, hkan jut, menu de hkan sa, sha shangun chyim shangun ai hpa, anhte hpe chyim shangun sai. Hkristu hkrung rawt ai hpe nhtoi 40 ya shi sakse madun ai, hkan chyim shangun ai, mu shangun ai, magra shangun ai, jum shangun ai, sakse jaw ai. Dai ni nang ngai dai zawn re makam lu re. Hkristu Yesu hte hpawn, yu, dat yu ga, Hkristu Yesu hte hpawn anhte hpe hkye hkrang la manit ai hte, Hkristu Yesu hte hpawn jahkrung sharawt la nna, lahta na shara hta hpa rai, anhte hpe shara jaw sai da. Hkristu Yesu hte hpawn shi anhte hpe sharawt la nna, sumsing lamu lahta tang e dung shangun sai. Ya dai ni ju du n lu ai yaw. Ju du n lu ni gaw satellite ndai phone ni matut mahkai na yak ai. Lu su ai mungdan, hpaji lu ai mungdan ni she ntsa gaw ju du gap da ai. Dai ju du hte she mungkan ting na shaga nsen hpe rim la ai. Shaga taw nga dat ya lu ai. Dai ni anhte a matu, Karai Kasang nan lahta ntsa gaw, shara gaw, hkrung rawt na shara la ngut ai hte rau, shi nan anhte hpe jahkrung sharawt la na shara jaw da sai. Dai ni nkau mi si yang la e, mungkan ga satan galaw gaw n re, ndai machyin nawng nang tum, nawng nang lup ting lup wa hta grau ai, ngai naw nga na hku rai nga. America kaw na National Cemetery ngu ai, ndai hpyen la, hpyen dap hte seng na, magrau grang na, asak ap kau sai ni hpe she lup ai shara nga, National, ndai Arlington National Cemetery ngu ai gaw nga. Dai gaw sa lup makoi lu na ni majoi n mai. Htai hta grau hpe tam wa hpa rai. Gumhpraw lu ai ni gaw private company ni ju du hte, rocket hte ntsa de woi shalung la, baw gaw shanhte na moi mang hpe la, mang hpe dap hpe la, nat kau na dap dai hpe she, rocket gaw bang na ntsa de gap shalung dat ai la. Gap shalung na hpa rai. Htaw pe mai 200 300 lahta gaw kayin taw nga na hku. Anhte a moi mang na dap wa la ye. Myit shadik la la ye. Ngai si mat timung htaw, lahta gaw. Dai hku, dai ni nang na matu, ngai na matu, n tsang ra la ai hpa rai. Nang na matu, nye na matu, lahta gaw, Hkristu Yesu gaw, Hkristu hte hpawn jahkrung mani ai da. Chyeju hte sha hkye hkrang la hkrum manit dai hte, anhte hpe sharawt la nna, sumsing lamu lahta tang e shara tawn da ya sai. Dai re majaw, tsawra ai hpung masha ni, shi garai re, sakse madun sai. Shi tsun ai makam gaw tengman ai hte, kangka ai hte, hkam la ging ai, myit dik lu sai hpe anhte hpe chye shangun sai. Kaman n re. Shi nan hkrung ai hpe sakse madun sai. Shi nan anhte hpe hkrung rawt na hpe tsun dan sai hte e, mali hta si hkrung si htan hpe madang dip lu sai lam hpe mung anhte hpe chye shangun ai re, a re. Hkristu a hkrung rawt ai gaw si hkrung si htan hpe mung madang dip la lu sai re. Dai majaw mungga hta rawng ai, O si hkrung si htan e, na a madang ninghkaw kanang rai ta? O si hkrung si htan e, na a balen, na a asik ngu rai nga, tuk, na a balen kanang rai nga a ta? Anhte a Madu Yesu Hkristu a jaw e, anhte hpe madang jaw ai Karai Kasang gaw a nga u ga, nga tsun ai. Dai majaw si na hte seng na n hkrit ra. Kaji yang ngai si na ngai hkrit ai. Madu Yesu hpe lu la ai hpang kaw na ya, 30 ning hkan ngai si na hpe n shajin na. 40 du ya 50 jan rai wa yang ngai si na lam hpe ngai shajin wa lu ai. Nanhte shajin da sai kun? Shajin da ra ai. Dai ni American ni gaw grai nsi shi kaw na te dan tsa ga, gara hku rai na, gara hku nga. Dai ni jin jin rai ra ai. Si yu ai hpe tsun ai n re. Dai ni anhte jahkring mi asak 70, 90, 100 ngu ai npu e asak hkrung nga ai shaloi, anhte a makam gaw n shut ai. Anhte kamsham ai garai mung teng ai. Shi kadai re ngu sakse hte brand de hkrak madun dan na hkrung rawt dan ai, hkrung rawt sai. Shi nan sakse madun ai. Shi tsun ai mahkra kam lu ai makam rai sai, hkam la lu ai hpe chye sai. Shi nan sakse de hkrung ai, hkan nang lu ai, hkan sa lu ai. Dai majaw si ai hpe anhte n hkrit ga, hkrung na hpe sha lit la ga. Dai majaw nanhte si timung, hkrung timung, nanhte a matu n re, ngai hte nye a matu re, nga Yesu tsun ai. Karai Kasang mungga hta rawng ai. Roma laika daw kaba 18 rawng ai. Si ai yang mung, Yesu hte seng ai. Hkrung yang mung ngai hte seng ai. Dai majaw anhte hkrung wa hpe ahkyak la na hkrung ga, gara hku asak hkrung na, si nang na malam hpe, mahtai hpe, bandung hpe chye sai majaw, hkrung nga yang gara hku hkrung nga na, ahkyak da ga, makawp mara asak n hkrung ga. Dai majaw, Karai Kasang a mungga hta gaw tsun ai re, nden marai hte, n-gun atsam hte asak hkrung lu na matu, shi anhte hpe sharin ya lam mung re. Nden marai hte, n-gun atsam hte, hkrum tsup ai hte hkawm tsap na matu, Hkristu Yesu hpe jahkrung ya Wenyi gaw nanhte hpe mung jahkrung ya na ra ai hte, Karai Kasang a hpung shingkang a matu daw jau ai hta, ap nawng ai hta, lang lu ai tai lu na matu, shi gaw nanhte hpe chyeju hte jahkrung ya na ra ai, nga rawng ai. Dai ni anhte Hpilipi laika daw kaba 3, kaji 10, 11, 12, 13, 14 daw, the power of resurrection ngu nga ai. Hkristu a hkrung rawt ai atsam hta, wenyi hte jahkrung ai Karai Kasang a Kasha, Madu Yesu hpe wenyi hte jahkrung la ai zawn, nang hpe ngai hpe mungkan ga na naw sak hkrung nga yang mung, shi jahkrung la na mungkan ga gaw hkrung hkun sai re ai majaw, anhte a hkum shan, anhte a hkum shan, daw shan hpe gara hku jai lang ai kun? Nang ngai hpe ap da ya dinghku hpe gara hku jai lang ai kun? Nang ngai hpe jaw da ja gumhpraw hpe gara hku jai lang ai kun? Nang ngai hpe jaw da nye a lata, nye a n-gup hpe gara hku jai lang ai kun? Nye a lagaw hpe gara hku jai lang ai kun? Dai majaw anhte a sak hkrung lam hta Karai Kasang a hpung shingkang a matu asak hkrung gwi ai atsam hpe, Hkristu a hkrung rawt ai atsam hte chyeju jaw ai kasa Petru ni nhtang chyum si hkam gwi wa ai. Kasa ni hpe Yesu a lam hkum hkaw hkum tsun nga timung, hkaw tsun gwi wa, hpa majaw, shanhte a myi hte chyaw nhtoi 40 a laman hta mu ngut sai, chye ngut sai, hkam la ngut sai majaw, ningnan sak hkrung lam, n-gun lapyin rawng ai, atsam rawng ai sak hkrung lam hte sakse hkam ai, daw jau ai, si hkam gwi ai. Dai ni nang ngai gara hku ta? Madu Yesu Hkristu hpe lu la da sai rai yang, ya, nkau mi vaccine n htu na, vaccine n htu shang, ngu jawng n sa gwi ni law law nga ai, mara man n htu na yaw. Sa gwi hte mashakawn ai, n sa hte ma mai mara n la ai. Nkau mi gaw ndai vaccine htu ngut yang she, ngai tsi htu ngut sai, nga na Facebook mara hkra e. Dai pyi naw naw la ra lo, bat hkawng naw la, bat hkawng nam htu ngut ai hpang, bat hkawng nam na yang she kata na pa wa rawng wa hku rai nga. Dai ni, nang hpe jaw da pa wa gaw n la ra ai la. Yesu hpe kamsham dat ai hte rau, mungkan ga hta gwi gwi asak hkrung lu na matu, hkyung hkyung, hkyung hkyung, kashung kashung na, hkyung hkyung na e, gwi ra kaw gaw n gwi, n gwi ra kaw gaw gwi. Matsat shabat re kaw bai gwi taw nga, dinghpring tengman kangka kaw bai n gwi taw nga, re hku n re sha, tengman kangka rap ra ai tara ai lam hta, nang ngai gwi gwi asak hkrung dawdan lu na matu, hkrung lu na matu, atsam hpe ma jaw ya re hte, jahtum hku na gaw, tengman ai, tara ai, dinghpring ai lam hta, jahtum du hkra, ap nawng gwi lu na matu, sharin ya lam a re. Amu laika daw kaba 5 kaji 22 hta, tara malang ai lam hka zawn, dinghpring ai lam tut lui ai hka nu zawn lui nga u ga, yu, anhte kaw na dinghpring ai lam, anhte kaw na tengman ai lam, anhte kaw na kangka ai lam lui wa ra lu yaw. 1 Timote 6:11 kaw bai rawng ai, Karai Kasang a masha e da, dinghpring ai lam, tara hkungga ai lam, rap ra ai lam, dai hpe hkan shachyut u nga wa. Yu. Mihka laika daw kaba 6, masha kasha e da, hpa nga da rai. Nang hpe shi tengman ai lam, tara ai lam, kaja ai lam madun sai da, dai re ai majaw, nang hku na myit nem ai lam, dinghpring ai lam, kangka ai lam, tara ai lam hpe hkan u da, galaw u nga. Dai hpe Karai Kasang hpyi ai. Dai ni, wuhtu langai, sumrai langai hti yang, ngai hku na lagawn yang la e, laika hti dat tsun dan na yaw. Kadai laika ka shara wa rai hti yu sai. Oh, ndai gumhkawng ai shara re, yawng mungkan dinghkap la ai sai, hkyak ai. Forward, numhtet ga hti sai. Htaw kata hpang kaw na bai hti yu sai. Ending ngu ai story hpe lu yang, ndai ngai hkrak ai, ngai hti sai re nga. Dai ni nang kam ai Karai gaw, npawt nhpang kaw na mung jaw ai, nnan hpang ai kaw na mung tengman ai, jahtum du hkra tengman ai Karai re, hkrung ai Karai re, rap ra Karai re, awng padang hte n tara ai hpe padang dip ai wa re, si hkrung si dan yat ai hpe padang dip kau wa re. Dai re majaw dai ni, Myen mungdan kaw sat hkrum nat hkrum ai lam prat tup n nga ai. Dingman ai, dinghpring ai tara awng dang na re. Rap ra tara awng dang na re. Dingman kangka awng dang na re. Dai majaw, tsawra ai hpung masha ni, Myen hku gaw taku ngu nga i, yu yu na she, karam ka awng na kun nga na, sitting on the fence ngu rai nga. Nang gaw dung na she, fence kaw ntsa kaw dung na she, ndai maga dang yang, ndai maga dang yang, ndai maga rai na kun nga, yu na, kaja maga she rawt tsap hkan nang ai baw n galaw ga n. Moi na kasa ni n law ai, marai 12 sha re. Dai kaw pyi langai gaw naw Samuel hkrat ai i. Daw kaba 4 kasa laika hti yu ga. Hkum hkaw, hkum tsun nga yang hkaw. Karai Kasang a ga hpe grau madat ging ai. Masha a ga hta Karai a ga hpe grau madat ai. Hkrung rawt ai lam hpe sakse hkam ai. Dai majaw Yerusalem mare ting nhtang chyung rai mat sai. Nhtang hku na she rai mat sai. Hkum hkaw, agyi adat sat ai. Si hkam ai. Hpa majaw? Tengman ai, kangka ai, rap ra tara hte tengman ai makam hpe, hkrung rawt ai Madu hpe lu la da ai ni re ai majaw, n hkrit ga, n hkrit ai, n tsang ai. Dai hte maren anhte mung, jahtum hku na, tengman ai tara, dinghpring ai lam hta galoi mung tsap ga, masha law yang she tsap na n ngu n rai ga, nang tengman ai re ai ngu hpe chye yang, ndai mungkan ga gaw din din re ai she re ai, pyat pyat re, n re ngu hpe kam ai ni nga, nkau gaw pyat pyat she re ai, nga na, din din re ngu hpe n kam na, dai din din re na, re hpe shut ai ngu na tsun na sat kau yang mung, hpa baw re ai. Law law n hkap la ai, rai timung hpa baw re ai. Mungkan ga gaw dai ni kaja wa pyat pa taw nga ai, ni sha din taw nga na, mungkan gaw jan hpe mahtang she shinggrup na kayin taw nga, ngu hkam la ai jaw taw nga. Dai rai majaw, shinggyim masha e law ai, byin ai, kaja ai, ngu hpe sha yu na asak n hkrung nga. Tinang a asak hkrung lam hta nang lu da makam, nang hpe asak chyeju jaw na, ga sadi jaw ai Karai, hkrung ai Karai Kasang, teng ai, hkrung ai Karai Kasang jat ai jaw sai. Nang lu la makam myit dik hpa re sai. Yawng Hkristu hta jahkum tsup da ya sai re. Padang dip na nang si hkam ai, si ai lam hpe nang awng dang ai lam hpe chye lu sai re. Nang ngai hkrung rawt wa na padang dip na re hpe chye lu da sai re. Nang ngai daw jau lam gambat re hpe chye da sai re. Nang ngai jahtum na tengman ai lam hpe mahtai mu da chyalu rai sai re majaw, manu jahpu hte asak jaw ga, ap nawng ga, daw jau ga. Dai majaw tsawra ai hpung masha ni, ngai jahtum rai sai, anhte nawku hpung kaja maga daw jau ga, tengman ai maga daw jau ga. Karai Kasang a myihtoi shahtoi ai lam hta, sakse hkam ai lam hta, awlaw lam hta tsap ga. Tinang nan tinang tara hta hkan nna, tinang a dinghku hpe tara hte woi ga. Tinang nan tinang tengman rap ra hta tsap nna, kaja ai lam hpe galaw ga. Jahtum aten hta, anhte a matu padang dip da ai Madu Yesu hte rau, anhte awng padang hte asak hkrung lu na lam hpe chye na da chyalu rai sai rai majaw, matut na daw jau sa wa ga, ap nawng sa wa ga, ngu na mungga hte rai nai hku re, yawng hpe Karai Wa shaman ya u ga.